game 3 decision ta, game 3 decision sa to ang women's bakbakan main event. Di ata karon sa poblasyon Suba, Liloan, Cebu. Team Cardex versus Team Bolho. Boss RJ. Sponsored by Beredet Takumba Unsinis. Busagak Promosyon. Game 3 decision, 1-1 standing, 1-1 standing. Besan kinsay mo daw gani matik champion na. Ang champion 2-5, ang second 1-5. Side. Ruby. La sige. Wa na. Tora binunalay na, wa na. Mari. Tora pianga. Out yun. Boss ano? Wala 0-0. Shout out bro Edgar Rivera. Shout out. Oh, og ni Konsyal Joel Montalya. Shout out Konsyal. La, correct. Shout out Boss Arke. Of course, Garbo. Unsa may page ni niya ay. Shout out ko sa Kyle Sportswear. Artecno Marketing, shout out. Og shout out sa ko sa Jorkins Construction Supply. Philip Caburada, shout out. Igual solo senot. Bustiting Inok Pagubo, shout out. Shout out kong Konsyal Joel Montalya. Mao na siya. Oh. Og ni Konsyal Rosalie Montalya, shout out. Romeo Planga, shout out. Tara. Ayay. Wana. Ruby. Dayana. Tara Ruby. Bunal. Tara kinautiray na. Ayay kuha pa. Mauna Risa side ra ba side. Tara nakapurma. Hala. Tara. Unsa naman na? Joy, grabe ri Mario mo counter sad. Isugo pa mo siyang banana lagi. Dos-1. Skor. Julius Reyes Marilito Dinupol, shout out. Kawan. Dos-1. Shout out. 2-1. Oh, sir, natin karkan. Buka pa. Tira. Konsyal Dilio Iway o Konsyal Silso Gabunada, shout out. Alvin Buntilao, shout out dol. Jojo Mabano, shout out. Kinabuhi mo na. Ibarita, Jack Ibarita, shout out. Side out, Jam Trabaya. Shout out Philip Caburada. Sabay mo River na. Nile, Huwag mo shout tuon mo. Di na kali mo itlog. Serve. Pare. Janice. Wana. Janice. Pare ni mo. Pianga. Janice. Tara, mare. Ay. Tara, binunalay na. Iguales dos. Iguales dos. Oy, all to one score mga idol. Serve. Janice. Tempolo. Tara. Usalang. Patay. Team karkan. Wana. Tres dos. Reto. Ayaw, Port. Biba ba? Shout out ang tinango, Papert. Dong, pijit tanaway na papat na ganun daw. La! Ila! Team karkan. Agay, grabe hagbula marisakita. Side out, Pupupos kalay, oy. Kalay, gano'n na nga imot ang idol. Oh, sir, sa atong Pare, pagtarong na pare. Yun. tuklo na. Salamat na sa sponsor sa Reador sa Bro Edgar Rivera. Shout out sa sponsor. Tres dos. Labaw mo po sa atin. Kini ang angay, kini mo. Serve. Reto ang score mga idol. Kalay. Team Pulpo. Ay, ala, nasod. Tsambahan. Agoy. Nasod, Japon. Tara. Janes. La, Pianga. Puro tsamba man to. 4-2. Dilene, kini. Serve. 4-2. Kalay. Tara. Ruby. Risa. Ruby. La, Diana. Janice. Risa. Ila.
Mari. Tara gi-counter, wa na. Wala. Sige. Mari. 5-2. Lamang kayo ng 5. Pinangangal ka ninyo. Serve. Kalay. Serve Kalay. Team. Balik. Tara. Yay, napalos Risa. Size 2. Dos. Mari. Pianga, goy. Yan talaga din eh. 7-2. Habiba. 7-2. Serve Kalay. Montol na. Mari. Ila. Ayay, tuwagsik. Oh, Mari. montol na. Sige na mag-augo na rin. 8-2. 8-2. Kaliya talaga din. Serve Kalay. Mari. Noibedos. Pare di gunit. Wah, ini pare di gunit itu. Pare, why labot gunit? Yan, Okay. naman. Pianga. Side out. Dos, Kawa, Noibe. Dali, napagunit. Dos, ha. Jar, dapli. Serve Mari. 9-2 ang score ha. Ayay, na mata. Penting yan. Di, yung pasun ang yung saon, hindi siya makapasun mo yun. Ay, Kanya, ano yung mga... di mata. Murawan, laban na! Tuwagsik. Bakit maganyan ang buhay na... Serve Pianga. Sa Team Karkar. Tora. Risa. Wana. Pianga. Agoy. 5. Save. 5 na. Serve Pianga. Kinangangay ka ninyo! Serve sa Team Karkar ha. Size 9. Size. Inululan! Serve Pianga. Pianga. Kuha pa. Tara. Mari. Bunal. Tara. Ayay. Janis. Agoy na pukot. 7-9. Kinangangay ka ninyo! Serve Ah, Pianga. Team Karkar. nagisong ko pa mo siyang bala! Kuha. Tara. Risa. Bunal. Ah, Tara. Dayana. Tara. nagisong ko pa mo siyang Dayana. Kada, napagilin naman yung Mari. player. Tara. Pianga. Inday. Tara. Mari. Nakapurma. Wala. Risa. Ruby. Ay! Dayana. Tara. Risa. Ayan. Si Kalay. Lagot ang Kalay. Ang si Kalay. 8-9. Ala, 8-9. Isa na lang yung lamang mga idol. 9 Serve Pianga. 8-9. Ala, 9 iguales. 9. Ayan, wow! Yan talo susuk! Paabot mo na! Serve Pianga. Pamanatag! Pianga serve. Naglingkod ba? Karkar. Taranda ko kayo, naglingkod. Ala, 9. Dito yun. Ninduta. Yes, 9. Ay. Papalat ko dito! Bro, nindot kayo doa, bro. Napakilin pagi mo duha dia, oy. Gata. Serve Pianga. Set. Team Ulo. Tara. Pianga. Iguales. Iguales, yes. Serve Ila. 10. Malapit na tayo. Pianga. Ruby. Pianga again. Tara. Mari. Risa. Agay. Side out. Jess Iguales, Iguales. yes. Mare, hindi mo ito tirada? Ha? Ge. Pianga. Tara. La. Ruby. Risa. Team Ulo. Tara. Pianga. Tara. Mari. Tara. Agoy. 11. 11 Jess. 11. Inspirasyon sa mga ba? Serve
para daog. Pero ako yung stress. Risa. Ruby. Diana. Tara. Risa. Ruby. Allah. Papa magdaog. Alagay ko na. 11. 11. Thrilling kayo. Jess Onse. Serve Janice. Risa. Side. Allah. Serve Risa. Oh, Tara. tara. Risa. Tara. Tara. Diana. Pianga. Wa pa magdaog. Jess Onse. Side out. Jess Onse. Awa. Bro, awa itsoy bro. Nag-alindasay. Serve Kalay. Mari. Janice. Tara. Mari, lukapak. Mari. Bunal. Kiniti. Pila skor. 11 iguales. 11 iguales. Iguales Onse. Pareha sila para daog. Awal kay Bart. Kinsa kay palarang mananaog. Awal kay Kinito. Serve Kalay. Tara. Ayay. Game ball ang nidaog sa Game 3 champion Team Ball ho. Kalay, Ruby, Ila, Janice. Mo nidaog sa Game 3 champion. Wa tay mahimo.